mayambu ahanbada discovery KANGLEIPAKna nolokna khurumjari masi channel asina pujarakliba art and culture ga mari lenana chandokchaba saireng wareng amadi wari macha sing pathokpagi thorom singi saruk ama oina masi khangatchariba wari macha amakak miyamgi mangda lantoksage wari macha asi wangjingdagi koigi aiba miyamna sakangnaraba aiba Bhorot Sanasam na ibani ai mamani haiba hadakta phongkiba larik adudagi wari macha amakhtang lukhajage miyeng taminasi poinu thagi nungthilamani taru taruba sangbanaraba atiyada numinna taru taru tarang tarang ali paklaba labuk lamhang dusu ani thokna khaidokliba turelgum thek khoina sangna leiriba lambi sida tamna uriba khungang ado tamna khongkap launa thangduna nupa ama lakli marep wangba masapa ba nupa ase arapa lamdamdagi lakpani haiba seti sariba phizon sina mayak sengna takli ifa phana longpak heiriba sujak masam mallaba samlang subadagi hauduna hauriba sanglaba koi asina nupa asigi maithongdu mayak sengna uhande amobu masugi paklaba anok amana maithong tangkhai amasu khanjankhre leptana asum sangsilakpana siklaba khungang adu yosilakle isang sangna tumin lepliba upalapal khibikna sakhangdaba nupa asibu oklimale mi amata leitrabagum kana amata thengnadabasibu mawa makhon sutadi khanna khanna lakpana sakhangdaba nupado thongal amada sangsankhre sahi kayagi matungda lakpa oiduna khungangsigi saktamda ahongba kaya laikrabasu lengdraba khudam kayana lakliba nupa asina thirakliba yumdu phangbada karisu awaba leremde leremeba yumdusu mapung oiba saktamdi karisu kaidan leremdi yumdu hek urakpada thamoida phaurakpa ihundo tumin phathajaraduna asum sangsilakpana sakhangdaba bado sumang maton yausalakli ahan matam oraduna samlang pungawu ngawrabi phambada yanglen sarudu lirunggumna kolabi ima ama sumangda nungsa yaina pi pholibadu ure anok lokthoktuna yumduda munni yengi zummi yumsidi soidre imaduda munni yengi ima wa mata hangjage ayukta thokpi thajagum masek mangan yaudраbe kalen nungsa na yeibada mai masing thingamdana sekhairaba leimai gumlabi maithongdo tapna haigalaktuna warakta thorakpa thajagum samkoi marakta maset makai uriba saktumdubu munni yengi ibungo nangbo swaigi mi mande kanano nangbo kari haibano ima wa mata hangjage tawbani yumsibu basanta khoigi nattabra mani ibungo imana basanta ki ima mani ai mamani ibungo bukanano ai basanta ki marupni nangsu magumbara hoi haije batare ima nangbo magi maramda kari khangba leibagene mabu hinglibara natraga sikrabara ima aina laksaribasi marup basanta ki maramda ima da wari khara tamlage haibagi damaktani maudi leiba udena kadomda sathokibage masu yaurabadi phagadaba hojikti lawlokpa matamnina khulang chatkibani sahi kunmanga gi matungsida mama ama leihori nupi amasu naupu hauri haibadi ningdi ningsinglakli boire
Ibungo ima khoidi mabu kaururabani ningsingluraga thamoi laiman oinabani macha ama oina ahal oirabi mamabu yangsingani khandraba yum palaba mana nupi thakani khangdraba macha yokani kauraba adugumba midubu mini haiduna kaidaunaba ningsingludoino mahakto aina poksai haibagi isani haigadabata mangairi mahak leiri haibagi khudam amata su leitrabanina magi sanafam su leitrabani mahak leiba leitaba imungsida kari su khenadre ima imang mangdana phudit phuna sutharakpa nongyaigum ima dugi masindagi jiri jiri ngangakliba wahaisingdu tabada sakhangdaba mahakto khangprek khangbagum tawi imagi wahaisingdudi masin tumlaba thauraba tenjaigi saktam lauduna mahake thamoinungda sak sak thinbagum tawri khangaudana braja taraktuna magi kokta thomlabaga manakre adubu maithongdi karisu hongdana karisu phaudabugum masabu phajinjaduna mong hadaba tumin tari kuina omkhatuna laklaba atumba maigi sing khangaudana pokhairaktuna sapu kanna kamthorokpa mai hauraba labhagumna imagi wahaisingdo kapthorokli numit khudingi numidang khuding mangol ukhokten ngaiduna imana mabu ngaiki athengba hingda huina khongba taraga isa halaklaboi khanduna laten thamoi paiduna thongal lana yengido thabum manga naupurabi maraibak thirabi imausina lona kapkiba ahing kaya mixel khang mahak halakpa ngaikiba masi punumaksibu punsi sida karamna kaugani isugi ipan thabada mapa leina masak uba phangkidraba apokpa leina amuktu ujage phangdraba maraibak thirabi isusina masung mamanabasinggi mamangda ikai nungsi yanakiba punumakse madi amata khangba natti leikidraba oirabadi kari amuk hairuni hinglamba tarabadi mahak thamoi kanmalli mana tawkhriba kaya se ka sathina henmalli adubu imana hainingbadi mana tawjabana mana phangjabani thamoi nunghekna liriba image warido tarabadagi sakhangdaba nupado nungna saba mutigum mong hadan laikre imagi maithongda yenglamba angakpagi miyengdo tapna luktharakuna leimaida sangtrik yengi haukraba punsigi thodoksin hojikta thopagumna minmangdo urakle punsigi inkhalakpa thamoi yening hulakpagi nungairaba mikupsingdo wakching ulen nangduna naungna loikhibagi warini naungna pokpa leikhidabana lukra oirabi imana sagadaba kaya sada setkadaba kaya khaktuna ikai iki tungoi naduna ayhaku yoglakhi sakse ima su sarodana ima ko nasarage nang thengkini haiduna tawgani imagi lehoribra lairida napuk thanasa ai puk thalle imagi leire haibado masa aibu nuksibadagi minamba ngangbani haibado khangki manjunaraba phurit khongrau set chaduna mahi tamba satki kayarak photlaba khongup tongduna ikaidaba saduna kales kaki asumna setpa maning thungda chaba mapuk thanda mirak tinsi tingamda wana mahi tamlaki yengutu photo manba nupa se lae adumna hairiba karigino tawbu tawdro sahi chupa phi sukong hongde lapna laklamado mani haiba hekta khangi to takhraga nungairoi basanta ngaikho aina asinba ma lei salam lage aise saladawni samina kisi ngaikho samina khrage ngai daba yadadana ngaiak lepki se
biskut chaw nang college ki lam koi ba chat pa yauroi dro chalu sidana ai talida chaloi basanta nang saunu ai wa mata hange nang na ikoi mayam dagi sum lapthok na bokhon ari si karigino hona deda haisananu khangi Susma ai kanano haibadu isana khangjai basanta karigino nasana na sabu hantana lawjari bido masi aina pamduna tawba nati phibam sinani phare leihoro salagi Susma tumin leptuna yenglaga leihauki mai masing tamlingai dagi parikha gi lairik paringai wakal lamphai khalamde nongmadi miman narikni haibagi asa kayana lamjing oirami college tamba loire final parikha gi aroi banu mitni basanta ai nang ngairam lebani parikha kamdauram bage full tawram gani hoi loina kakthalak prakhang dida e adubu hekta yabrane adubu hayeng makhidi unara roida banina ngasi de karino ma samina kisi hotel amada phaminaki basanta wa ama haige sawgadra sawroida ayu kaino nangse nasagi da khali migi awaba karimata khangbide khangida ibema tumdaba mi hodokpa lubani atumba mi orabadi nahan nami kap thoklani nakoina haribado asumbani ai tumsinnaribani chalasira karino sawroi haraga sawrabra sawbana teda wari loirabra haiduna tawbani nang yamna saningna male chalamo ai halaki numit tuna makhoi gu unabagi aroibu oikre aigi awabadi khangbidana makhoi aibu warauki ima sidagi college tambasu loirabanina ai thabak thirani aina thabak tawrabadi ima bo wahalaroida aina amuk image seba tawradawni thabak sangnabagi sangeng mathang mathang yauki mai pakpadi yaukide nong matuminna halakliba aigi nakta sangsilaga hanglaki kaidawre halaklaga tumin leiridi thabak khalaktrabra yauraktre ima sumna khalabadi aibasu khanpham thokpani hojik tawrise ima sel pijaningai leitaba misang sanga leijadaba aikoidi thabak phangbagi wa leitre karigi ninghanaribano honabada lepkanu lairaba tolaba aikoigisu isorna tamba ama lakini isasidi ima phana honadasu oigadaba mandreda ai thabak thibade tansalae e tanbe yade nang kaidorabage hairino law leiduna uni haibasu leite kaino khara tawdrabadi kamdawni akaknaba mathau leitraba hanglaba wakal atiyada ningba kaibagi leisil mapaina tapna kupsallaki sahi kayagi mamangdagi ningkhairaba horoklaba asagi phura mapung phana ningkhaikre ningba kaiba mapaigi lengdraba saktam orakli punsigi lambi pumba amambana kupsankre hingba haiba simuk tanba atai ama leiraktre asum khaluraga punumaksigi nanthoknabagi damak lalhaubasigi matung inkrage lepe ayuk nongthil numindang naidana koisa chatli ahing hanjilakpa khudingda mangol khoktenda ngaduna imana masa aibu ngairami wadi ngangda tuminna matam sada sinthariba pido fijina teithoktuna matam phatabadisa kadaida chatlino kharanganna hala une nangbo imung sida lairesi ima isadani toina sonjai adobo sonjabatani pakhum phangkide nongma mama lai ima ga kuina wari tawnaki tungda luhongnabagi wa hokdoklaki
nang na khallibado mamana thingba nate adu nang khallu imung sida lairisi namana khoini dani nang na yum sida laitrabadi nama asonmi sina kari oihoni amoromda nupa na tomtani nahak na soibada imung ase daramut kadoribani punamak si khallu ibungo nama se yamna warak labani ne nang nama bu mirai nuko ima si mama khoida leira su yabudubo aidi ibaigi phiroi loikebadagi haiduna laklabani madumaksu lauri yumpham mutpa haibadu thoi haiduna namana yadaduna lakpani hojikti nahak sawraklabanina yum lepnabo honaro nama bu khara potha halone basanta nakkan amaromda pendabagi mapai amaromdana imungi phibam kari tawgani warep lawba ngamkhide basanta mi oina poklabadi naha oiringai mahi tamba sawraklaga yum kai panba lan tansenba ahan matam oiraga isa isfusing yengsenba lai ningduna puning santi phangnaba hotnaba ase punsigi thaudangni yamna luna su khanjelunada awana haibase punsigi saruk amani nangtana thengnaba natti sangsar sida lairiba mipum kudimak thengnaribani aduga kiraga chengadaba natti mayok nagadabani thengnagadabani laksin gadabani punsi haibase ipak amada tauthariba hinaw amagumbani pamliba panthungdo tanna pangal loksing sinaduna hi honba tai hi hongadaba nangna hondraga kanadano sauriba yengu mi ayambana hi honbana nau thadokuna phamduna leitokpa matam oiba phibam aduda hingnari oiningkai oirasunu thokningkai thoklasunu haidun leithoklabadi afaba karisu laoi isagi tungi phirebase isana semjagadabani mase mi kharadana khangi makhoi kharadana thabak oina pangthoi aduna makhoi khara adutana mai pakpa haibadu oiri nangsu mai pakke hairabadi honaba ama sangi honadrabadi karimata phangloi nangi thabak ama mamana hainari soidana yarakani khali ningthina yum panaba honasi mawa ama hainari se nangsu amuktang satuna sak khangnaru sodana wari asigi makha hayeng soidana lanthokjarake ngasigidi matang asida losinjarage discovery kanglei pakku nungsibiu amadi subscribe tobiu haidana miyambu noluksari